Ano ochikwachike monkalamwenyo yandje? Ochike kapena omalunduluko? Onda valululwa pwa pita eemvula dhili hamano, ashike natango iinima oya faathana ike. Aaye onda vulwa. Nenge pamwe iinima yuukriste kayi shi yandje ano? Ookuume kandje mba yeli muuyuni ayehe otaya ningi nawa. Yamwe otaya longo meekampani enene, mba yena uubusiness uushona awu ende nawa. Ochike Omuwa ito yambeke ndje niilonga yikasha yandje? Ochike ndili muuthigona natango? Onda pumbwa eyamukulo. Omanga inandi ninga omapuko, andiya ndi ye kugumwe ndi ka popye nagumwe mongeleka kombinga yuululume wandje. Owa lala po tate? Onawa Lola. Ongiini, oto kwathelwa tye? Kandi tyo ngele opu na ngu ta vulu okukwathela ndje. Onda pumbwa eshungomwenyo. Andi endelwa kuunkundi womaipulo. Onda hala okupopya nomuntu. Oh, ombili kombinga yaashoka. Owe ya peshala lyo opala. Otandi ku ulukile kondunda yeshungomwenyo. Melahi okwe li, oye te ke ku kwathela. Eewa, tangi chinene. Owa lala po Melahia. Onda nyanyukwa okuya mpaka ndi ku mone. Onawa, kala omutumba. Eewa, tangi. Otandi ku kwathele tye? Melahia, ondi wetike Kalunga a fa ke tshindje. Onda kala noku mu longela uule weemvula adhishe dhili hamano dha ka pita, ashike natango iinima oya faathana ike. Onkalamwenyo yandje kayi na elunduluko. Ooyakwetu mboka ye li muuyuni noinayi itula mo muTate Kalunga, oonkalamwenyo dhawo odhi li nawa. Otaya zi momagumbo gondilo, omanga ngame andi nyengwike nokulendinga egumbo. Onda vulwa. Kalunga ke na nangaye. Shika osho tashi piyaganeke ndje. Oto dhiladhila kutya Kalunga ke na nangweye? Kalunga ke na nangaye Melahia. Ochiike cha za ko, onda yi kochipangelo opo ndi ka talele po kamonagona kandje ka mono okanona. Sho nda li nda uka mochipangelo, onda mono okamati koomvula 11 nambali mpoka, ke li kiifudhitho. Owu li kiifudhitho meelola? Ano oto ti ngiini Melahia, andi fudha nawa? Shi nda li andi ya kombelewa, onda mono omukulukadhi ha lala momapandaanda gondoolopa. Oho lala momapandaanda melola? Aaye, ihandi lala mo. Ethimbo lya ka pita, onda mono oshilema kashi na olukalwa tashi hambelele Kalunga shi li momapandaanda. Ondu uvite ihandi pandula. Ohatu dhimbwa mbala iinima mbyoka Kalunga e tu ningila uuna twi iyadha tu li momaudhigu. Itandi ti ando kutya omaiyuvo goye kage na oshilonga, ashike epulo olyo ndyoka kutya, Owa kuthile tuu ethimbo wu pandule Kalunga kiinima mbyoka e ku ningila? Etandi ku pe oshiholelwa. Onde ku pe 10,000, ndele owa yi ino tya tangi. Andi ku pe ichee natango 15,000, nde natango oto yi ino tya tangi. Ndele nena owa ka galuka to nyenyeta kutya ope na ngu e na omiliyona. Owa hala okutya andi ku pulakene ndi ku pe omiliyona? Ito pulakene ndje. Otya ando mbela? Shaashi inandi ulika olupandu petameko shi wa pa ndje. Onkee nena ito kala wa hala okupa ndje natango. Owu li naanaa mondjila. Owu na okugalikana nokupandula Tate Kalunga. Itandi ti kutya Tate Kalunga otsho e li ngono, ngaye itandi ti kutya ino pula Tate Kalunga kehe sho wa hala. Nokuli Tate Kalunga okwa hala tu kala hatu mu pula kehe shi twa hala. Ashike ngoye owu na okupandula Tate Kalunga kwaambyoka e ku pa, naambyoka wu wete iitshona. Noho owa pumbwa okukala popepi naKalunga. Ondi shi shi kutya owa kala Omukriste uule wethimbo ele, ashike owa pumbwa okuninga oshilyo shaKristus. Kala wu na ekwatathano naKalunga onga okanona nahe. Otandi kala ngiini ndi na ekwatathano naKalunga? Okupitila mokugalikana nokwiilonga ohapu. Galikana waa na ezimbuko. Mokugalikana koye, ino kala ike wa tala kushoka wa pumbwa, ashike galikanena wo ongeleka. Galikanena wo ezimo lyoye, ookuume koye, oomwenyo dhoka dhi li mekano, oothigwa. Galikanena wo epangelo naamboka ye li moombelewa dhuuthemba. Gandja omapandulo kuTate Kalunga kwaashihe shoka e ku yambeka nasho. Ino etha wu kanithe egameno lyoye. Satana iha kotha. Alushe ota tidhagana oluvalo lwaTate Kalunga. Etandi ku pe otestimony ya sister gumwe gwomeitaalo. Satana okwa tameke oku mu piyaganeka meendelelo sho a gandja omwenyo gwe kuKristus. Otatu pandula Tate Kalunga oshoka esilohenda lye olya kala alushe noku mu shiga. Ehokololo lye olya li ngeyi. Munene, tumbalekwa. Ochike che ku eta mpano kayishi esiku lyokutsakanena nena? Owa mona ngo kakadhona hano Sofia? Okwa li e na okukala a sa pamwe nookahewa ke pokraba, ndele ina sa. Itatu mu ethika aye a manguluka ngaano? Okwa tameka okwiitula mo mokugalikana nomokulesha Ombiibeli. Onda hala tu dhipage omundilo ngo omanga inagu tameka okutema. Nangaye onde shi mona kutya okwa tameka okwiitula mo. Otwa pumbwa okudhima omundilo ngoka. Natu mu ambushe onguloshi yonena sho a kotha. Onawa, natu shi ninge. Kandji ke na nando kutya omwa shi tamu kotha kaa paife 12 guusiku. Pamwe shino oKalunga ta londodha ndje ndi galikane. Shaashi kanemosi momesho, ndike ndigalikana longithe episalomi 91. Keshe ngoka ti tula mepopilo lyOmwana, keshe ngoka ta kala megameno lyOmunankondo awike, ota vulu okutya kuye, Ongoye omupopili nomugameni gwandje, ongoye Kalunga kandje nde ku inekela. Omuwa ota kandula po iiponga ayihe, note ku gamene komikithi dhomalega. Ote ku siikile nomawawa ge, megameno lye kamu na iiponga. Oku shi kwiinekelwa, oye eshigo nepopilo lyoye. Ito pumbwa okutila iiponga yuusiku, nenge eponokelo lyomutenya. Elega itali ku akele uusiku, nuuvu itau ku kwata omutenya. Ponto yoye nando napa se eyuvi nokolulyo lwoye 10,000, ngoye ito adhika koshiponga. Oto kala wa tala aakaanakalunga nkene taa geelwa. Oshoka Omuwa oye omupopili gwoye gwokombandambanda, owe mu ningi omugameni gwoye. Onkee oshiponga itashi ku adha, nepiyagano itali thiki popepi nondunda yoye. Kalunga ote ku tumine aayengeli ye, ye ku gamene. Otaye ku shigi shaa mpoka to yi. Otaye ku papatele nomaako gawo, waa pume oompadhi dhoye komamanya. Oto ka lyata oonime nomayoka, oonime oohahu nomayoka guuzigo. Kalunga ota ti, Otandi hupitha mboka ye hole ndje, notandi gamene mboka ye shi kutya ongame Omuwa. Uuna taa ithana ndje, otandi ya yamukula. Uuna ye li muudhigu, ote kala pamwe nayo. Otandi ya hupitha e tii ya simanekitha. Otandi ya pe omwenyo omule notandi ya hupitha. Ochike ethingo itali kwata? Kwete kuti ina kotha, okuli ta galikana. Itandi chi tala kutya omukadhona nguno okuna eenkondo. Andi mu kambadhala itye uusiku wumwe wi ili. Itandi vulu okweepitha uusiku wonena. Andi kongo po itye gumwe ntu mu ambushe. Woow! Ando okwali ina penduka a galikane, ando eso lye mu adha. Owu wete ko nee kutya osha simana okugalikana? Eheno meme. Ino tila, itulike muKalunga, kehe shoka wa pumbiwa otashi pewa, ngaashi mohapu yaTate Kalunga muMateus 6:33 ya ti. Tangi meme, ondu uvite ombili paife. Olupandu otatu lu pe Tate Kalunga. Owa lala po nawa henda? Woow Lola, oto monika naa, owa nyanyukwa nena. Oshiholekwa choye osha tye? Inandi ku mona nale to tema nghi. Oshiholekwa oKalunga kaume, elongelokalunga nomagalikano. Omashendjo geli ngiini ngaano? Itandi ningi omashendjo, ondi itula mo. Elongelokalunga otali ningi omuntu a kale a nyanyukwa? Oshili ano. Kayi shi ike nda nyanyukwa, noho ndi na ombili yokomwenyo, kandi shi noku yi fatulula. Inandi ku mona nale wu li nghi, alushe oho kala wa geya. Ondi hole shi wu li paife. Nangame andi inekela andi tameke okwiitula mo muTate Kalunga. Eheno chi ninga kuume kandje, kaku na we ethimbo. Owe chi uva ngaa kutya ope na opoosa yuumenindja? Ninga omaindilo. Inandi chi uva. Nenge pamwe onkono okwa hala a kuthe aantu yokondje? Nochikwawo ngaye inandi adha sha achi pulwa noho. Kachi na tya, omuntu ku chuwa ho. Eewa, andi ku umbila mo eembapila dhandje, aishe andi yi tulike miikasha yaTate Kalunga. Yee, oyo nombepo ndjo. Andi yi manga kokatoileta. Eewa. Ongweye Lola ne? Eeno, ongaye. Ndo to monika wi ili nene, kandi shi shi she ku lundulula, ma oto monika wa yooloka. Tangi. Ngweye oto monika naa ngaashi tshito. Tangi. Paife andi dhiladhila kutya omolwashike hangweye to kutha po position yuumanager, ongweye weku opalela man. Owa mona kutya ongiini? Andi ka lombwela oHR kutya onda mona omuntu ngu opalela po po position. Wow wow! Owi itula mo mwaashi wa popya paife. Ongaye CEO, andi hogolola kehe ngu nda hala. Tangi unene, shika kakwali nde shi tegelela, onda nyanyukwa shinene shili. Kape na uupyakadhi. Otandi pandula Tate gomegulu, shika iilonga yiikasha ye. Tangi Omuwa koshinyengandunge shika. Ongoye omudhiginini nosho wo omugwanithi gomauvaneko goye. Ngele oto tala okavidio haka wa teka omukumo, otandi ku tsu omukumo kutya oshilongwa shokavidio haka otashi kambadhala oku ku ulukila kutya ino pumbwa okukanitha eitaalo muKalunga. Owa pumbwa okwiitula mo mokugalikana waa na ezimbuko ngoye to pandula Tate Kalunga mukehe shoka e ku ningila. Tala popepi nangweye, iinima oyindji we yi likola nena. Ope na yakweni yamwe kaye yi na. Gwanena kushoka wu na, shoka Kalunga e ku yambeka nasho, ngoye to mu inekele. Ano ote ku yamukula pethimbo lyo opala. Tangi sho wa tala okavidio haka sigo opeshulilo, tsikila okwiilonga natse. Tate Kalunga ne ku yambeke, natu imone moshikando tashi landula. When everybody